Ja se plašim Vilotića, jeli? Ja da se plašim Vilotića, jeli? Bando! Rujnjo! Rasejat ću vas na sve strane sveta, ko lipa seme! Al si im zapretio? Što, treba strašnije, jel? Naravno! Napravit ću od vas fleke po zidovima, osvetit ću čast naše kćeri Georgine Stokoseljačke. Majku, majku, majku! Majku li vam vašu? Šta? Ma dosta i ti. Radovane! Imaš li još koju Georginu? Majku, čeži ga bolnicima! Pištolj! Pištolj! Daj mi pištolj! Sad ću da se prebacim s naše terase na njihovu, da pobijem govna i gotova stvar.